pesawat sederhana. Pesawat sederhana merupakan sistem atau alat yang memudahkan kegiatan manusia, sehingga kegiatan yang dilakukan menjadi lebih ringan. Teman-teman bisa membandingkan dua peristiwa berikut. Pertama, seorang porter mengangkat beban tanpa alat. Duh, dia tampak kesusahan ya. Dan yang kedua, seorang petugas gudang memindahkan barang ke dalam truk menggunakan bidang miring. Wah, dia bisa memindahkannya dengan lebih mudah. Sekarang, teman-teman bisa memahami fungsi pesawat sederhana ya. Pesawat sederhana dibagi menjadi 4 kelompok, yaitu tuas atau pengungkit, bidang miring, katrol, dan roda gigi atau gear. Yuk kita bahas satu persatu.